Kemana badan dena bateka dun sana lai bangsa pulau oi karam dena dinyuakan deui tapaso tabahai mana di dado kota deulah bangsa hidup alum do badan macam iku oi karam den dinyuakan Allah jale udana masalah batu duh den naita abadoso karam den dinyuati ai
Eka Tuhan dan ayah meminta rendahkan jiwa rasaki Eka ramden dinyuakan